Asamalieta James Brian Mogere naende bakondo Kanuru inchoria nasambirwe nyomba ende nkaumisa sana bono bado nyagitari inde mang'ana aya gachagete korumaega last year aba bangosete bakabeire abasani amate tware gokonyana sana binto ebinge nabo bagonteiche buna omunyagitari ekero batwarire omochando nabakonya bono igaika ng'a amang'ana narenge korumaega amang'ana ya emegondo ebitina bia emegondo mara ebitina ngoteba bare ndamwamwa naki inche nsomete ekenyoro buna banto batasometi naki inche naki nakorete ngasoma. Bono the latest eke giachete koreta emechando eye iga ebachagete around omotenyi 10 omwana obo akarwara ase narenge gokora egasi akaretwa bakamoreta ororo rende mokonye buna omonto nka batema agashughulikerwa lakini tachi gokora chidoses chiaye bakantebia abana bande ngochandeka bare nka omwana oywo nteme mbakwanere baigoreru egere bachi gokonya abana bande bakaigorera omwana oria atakoreti chidoses buna aretwa nka akaba naende baada ya korwara on and off oirwe nyagitari on and off. Bono nari batebete ng'a omwana oyo gakobirirwa kere yaika ng'a ebinto mbire bare gotumeka mwane bare goshare korwa ase omochie oito minto kere yaika naro omong'ina ominto agateba ebinto ebio emeguko nyora barosirie etichu binto biria services ebinto bare konyora amache korwa egesima akaba bar nari bono banchagete ebitina bagateba mokane nere okobiriria omwana obo ng'a nere okobabirireria omwana rende lakini bado omwana oywo nkomoira barenge nyagitari orwariwu gocha oirwe nyagitari orwariwu gocha. Aria egento keria atakeire gokorerwa korwa enyagitari yaito pediatric consultation nere omwana oywo okonyora atanya gokorerwa batakeire gwakanera bagateba chibesa chiaborire bono bakaba bakonya komorwaria nka bamoire clinic mpaka naigwete bamoirete level 6 akaba admitted. Bono ekero nanyora bakang'ea gotisiera mokane inche ginkare egasi ase ngokora bakang'ea komotisiera akong'akera esimi akorera agontebia abanto mbare bakongosa ng'a ngonkora bare ng'a inche nababirireirie omwana ng'a ngonkora bare nkamotebia genda oripoti police akaenda police akaripoti lakini still ekaba omongwana oywo kakomonyora iga ase banto batari baumeranire boka enchera iga akomotebia aye lasima ngokore yaani okore omwana one. Omwana oywo nachete agasira date 25 December ekero omwana oywo asira bono bagateba ng'a mokane lasima bamokore nakonya komotisiera nkamotebia genda obeke eripoti akaenda akabeka eripoti riakoe action etaratekiwu akanyora abanto bagocha bagotara isiko botuko bakoigwa abanto bagotacha nkamotebia agakong'onterania emisumari ase chidirisha permanently ase chiarenge week akong'onta baada akanyora abanto rituko erimo abanto bagacha ekero abanto bacha akaigwa abanto bagotacha isiko bagokong'onta chidirisha na emirango agakura riakura abanto baria bagatama gochia emesinyo akaba bono morembe toiyona inche bono nkaba timbwati morembe okoba ase narenge egasi noo namenyete nkaba bono na inche tindi konyara gokora gasi okoba abanto bane mbabwati morembe nka ngasaba ribaga rituko erimo ngatebia omodosi gaki naye egasi kere enyinge rora omonto ambwatere ng'ende nka ndamanya nki kegendererete abanto mbare kogosa efamiri yane nkagenda nka rituko erio nagenda nka nabo ndarete nabo abanto abwo bandoche nonde onde taiyo mboreti kende gose eki ntokwaneraneti nabo nararete monto tacheti botuko gokong'onta nkarara na omorembe mambia ginkoboka gosoka iga nde na akamwana kane karia agake kamareti koiyera nyomba kitogosoka iga bono nkabwatete okoboko ang'e omosacha oywo noo ateneine ase orobabo iga ensemo abwate omote inche ntarochi ntamanyeti plan yaye nkanyora agete goaka omwana ng'a nere ataete akore omwana oyo buna oyo oye akoete ngatema goprotect omwana mpaka naumiete okoboko iga ase mbimbete naumiete yang'umisa inche timorwaneti mokana agakura mokana ekero aigwa ngoitunda agakura akang'ea kominyokia mokane bono gochia rogoro yang'ea komominyokia mokana akaminyoka agasoa endubu yane oria aigwa abanto bang'eire gocha agatama omoro oria agatama gochia mwae moino achete ecompound yaito atambogete orobabo agatama gochia mwae
inche nkagenda nyagitari nkarwarigwa, nkagenda police nkabeka report OP nkaegwa, askari bagantebia bono mbwente ng'ichoria epitiri, nkaria epitiri nkagora eform, nkang'ea process ya okonyeichoria. Ng'enderete konyeichoria, omong'ina ominto agantebia Nuru egento ogokora, abanto aba iga tiga okoba omogambi namanyete amang'ana aya, mbakandire ekero bare chiclaim echio babwate, omogambi natomete abagaka bache baikaranse, abanto aba barangeriwe omochie bwensi, omonto bwa egopima ebibiri eria oyo okonyara komanya achiche arigererie abanto aba batestiwe bonsi. Omokana agacha abagaka baria bagacha, omokungu agacha, lakini banto baria mbapieti, mochie obo bagakana mbasogete nonye monto oyomo taiyo ochete. Bono omong'ina ominto agantebia rende Nuru tiga tokwane na omogambi abeke nonye na ebarasa, abanto aba ekere torigie omorembe, okoba at the end of the day, omochie na oyomo, omorembe na egento ekiya, naki moramenye orababwata, naki rende mogocha komenya gochia motwe. Nkaigwera mama, ngateba rende tiga ndabwene okoboko nare konyara koirana gasi okoba naumiete okoboko, nkateba tiga mbwene okoboko ki nganyete eripoti ya omogambi. Nabwo buna ng'endete kobwena iga, tokagenda rimo gokonya omong'ina ase amenyete, togenda komokonya egasi omokana achia komokonya amache omorakero oria buna orenge January. Twagenda ororo tokabera rituko rigima twarwete nka saa moja chia maambia, tokabera rituko rigima tokairana togoika nyomba saa moja na nusu chia marogoba. Riria twaika nyomba, ekero twaika nyomba akarosia endagera, riria arosia endagera tokaria, inche ngatigara ekerogo igoro barabwo bagasoa nyomba na omwana, bagasoa bedroom omwana konyora osire. Basoa barabwo korara, inche bono ntegererete ning'anchete gotegerera habari, nategerera nonye na ekerambauti namanya korara. King'enderete nde ekerogo igoro aria ntegererete akaredio iga, nkaigwa abanto bang'eire kobuga isiko matiritiri, okumia ntoki abare isiko, koba rende ntomenyerete obwoba, nkateba tingosoka, oyogokora ebinto biaye isiko ere tigakore. Akiake iga, nkaigwa ribati rigwakwa korwa chinsemo chionsi, sokanga korwa iga rero mpaka togakore pi, rero nari togokora omoro efamiri eye yaino pi. Okumia ntoki aba, bande bagokonta korwa chitirisa moino, bande bare korwa motwe iga iga bagoaka amabati, lakini chisauti nabo ng'igwete esauti ya omosacha oyo omwana oyo asirete, ning'igwete esauti yaye, ning'igwete esauti ya omura omwabo, ning'igwete esauti ya mama omwabo, ya mokaye, bakungu babo, inche ngateba tingosoka. Omokana agachaka goaka chinduru, kagotema goaka chisimi gose onde nare iga atokonye. Riria agenderete goaka chisimi, abanto baria bakang'ea gotagora bono, inche ting'iboreti bakang'ea gotagora. Bono abande bagotagora omorango obweri, abande kibaroa oyo main, abande kibara etirisa, omokana akebisa. Naro omokana oebisire, abanto baria batagoire omorango oyomo obe esoirense, ngatema nkaimokia agasire karenge iga abwo gotema goeprotect goedefend abanto aba bono ekero omorango otagoretwe, nanyorete abanto bare isiko babwate emioro, abande chisura chitari chia kenyoro, abande bakeiga abasani baye ba ekenyoro mbarenge. Bono ngateba naki ngokora, omonkungu narorire bwebisire ekerogo ime, na inche bono naki ngokora abanto aba iga, nkobagosa omorango oyo, abande ngotagora bare omorango oria, ngochia kogenda omorango oria, abande mbare korwa iga iga, bono bakang'engera, bagaika bono buna mbwate egesiro ekieng'e bakarigia omote omotambe bakombeta, alama nere iga iga mbono yang'eire gosira, alama bambetete omote oywo nkanyaroka iga iga, nkanyora bono bang'engeire, nkabagosa ngateba nkobagosa na egesiro keria nyore ribaga riria bagoseberekana nyore ribaga ntame, nkabagosa na egesiro keria bakebacha, riria bacha ngasoka esibiti, riria ngosoka nkominyoka, aria mama omwabo abamura aba, noo are ase getateneine ntamorochi, namoigweti kagokwana lakini namaete ng'a noo ateneine amauga iga abwo, agansamia. Riria ansamia iga, nkagwa nse, bamura baria bakang'ikera, bakang'ita emioro, mbwate chialama, emioro, iga chiosi naro nabekeretwe, egekuba eke bakang'ita babwate chichuma, ekiberekia omogongo, amariko aya bono nableediri ngaiteka amanyinga amange sana, nableediri bono, gakang'aka mpaka iga ase oruibo rwane ase ngoiterera amache, bang'agete ngasonu, bono chiosi chiacha koera, bono naitekire amanyinga iga naiteka
kira manyinga na ngere kuigwesi orori omwana no ari gitanda akurira nyumba ono tinko nyara no inje kwenda gukonya mwana igaba ngona bangiti omusamari omusani oyo magacha ateba no muntu mwari kuri gimote omubiriri mukae nkimoko bosero mumuro mukumuitegesa kweke oina liaje gonski kurunsa abwa kansuki gochiruguru ari bakaira nanga yomukungu yo ari bacha kumurigi nyumba bakamurigi nyumba bakamurigi yani bamurigi timbaka baka ebitabume bakumurigi mpaka obopogi sime bong'aniga akababura ali sarenge kirugo kerime tibauchi otema okimuki nera agesunana kirababura nkayuba batebani eke petroli eri aye petroli eri bagatebani asere rega ne kibiriti bakaleta wane kibiriti ne petroli chinonde nsari bono naere nchinguru ni wete twe sauti yoka bakaleta petroli ne kibiriti bakamusebe into masakarane kwanza naro batanganirite kumusa documents cyane cy'eskuru na kibangusete ngo muntu yakwerora ngano munyagitari tigatorora bono munyagitari ubwa ya kenga igoko mokonya kamusa documents cyane bakamusebe into babuchianga nini basiare petroli bagatoki tingo ati nonye nguru y'umurori onye akubwata musani ono yomo akaminyoka agakonya umwana uri mu kikuri nyumba kuru gitanda kangano ayere bakonya kamwana kali akagatamiro jisiko muri rukabwata mukungu eline kirogo imare muri muri robwata kabisa okuba karabono bagatebonye kali nyumba babuti gayero olibono nalianya walete nanche kirana aringe nsari nche namanyite mukano yere igoro na expected ingango chabo nyasaye ngo mukonya aringa atame kuru station ye lakini naonya saa mukonya tili baro muri ubwatire turamubwata ali se kirogo bakazasoka bono bamaite bakodire gasi basuka yana lianya walete libaga agatama ayatama agatema kondiga lichipigipigi atema kondiga lichipigipigi batene inenjera geita pigipigi gocha yatumire na mo ngina atumire banyikanye ate yori gogotira ne pigipigi cyo yitiga kwera abo gogotira gochi abo pigipigi na ere tugasa abantu bakaira ni wange saba bakwira ni bwale gocha konkonya kongera nyitari alichi kazi ni cyane njiro rongo ko bashukuru sana kazi ni cyane na cyate bagatera bono liwe liwaro kiyeko batiga kebera limo kambogori kurwabu pigipigi bagasaba omonte pigipigi oyo konyoroira ni bakamute intae togende nero yemba akonyakorera kende bakambogori ne pigipigi bakangira level 6 gasonu kashubulikerwa kaiwa mariogo nkabate bakagani banga admit na ringe due for admission yoro nkole bwe bintu binde bagante byaya nkabate byaya nimbwate nyenya gitari eringo kora nakonko kendoro na shubulikerwa ono unani nyagitari ganya gitari no naro yani ono mbwatu ubwo tingo manyanga ngutara gucho tumire muntara biso gocho kurwarira yani nkaranga barantura kibado level 6 bari kabataiti ngende mungina samenye tembera ororo nakonko bango gende nyagitari na shubulikerwa kabango gende nyagitari na bitu kisindani paka wale obunango kwa na iga maumivu ngwata mabe roje bakabona bakiye kubeki yange tega bidi na ndeni ya nyagitari wonombe kwe wodi kubeke kerobo kendo bwikire ono ne bokendo bwa chaka igage ubwatike ko ngati ubo gotachina ari chuma china ari kwa ono aye kirete igo kenanyora na ngere ko gain kabeke report anyora na ngere ko gain ari gaichori nga follow up ono abikirete igo nyasaye to gotigera asama engoro kuchwani mora onchero ne mugakone inkere gali gomba bono okwe mangana y'obulimo aba bagoteng'eti twabiririe omwana obo aba ebitina by'obulimo bagabansite kibono bakareta gatena omwana nabirire omwana oyo nachita agasira kero omwana oyo asira bagansa konya gontishera bagacha ndaire bantu bane bantu utacha kera rituka erimo yaringe sabato ngo nkaigusa saba ya batuka abantu bago kongonto murangu chidirisha ingakura linakura banta abagekana bagatama gochese emisimi kebatama bakagenda igaikatara 29 umuntu mtaga turangeri tukagenda agali asamenyete kitwagenda ororo saa moja yekemambi tukabera wana paka saa moja na nusu tukaenda na nyumba ngarosi ndagira tukali tukasoa nyumba kamteta gantura ande haya tianda tegerera nche matangaza saa 3 tegerera ni kiramba utima yako koraki magocha turare kama yako una abantu bagotacha nkachikumurangeri kanera nategerera abantu abo
bagwansa gokong'onta bakoruta amagena bagateba soka na moka okoru nyomba agabwe rero twabakorire ngatema gwaka chisimi bagana okwana simi chiri inchi tokonyeti omogambi nachete agaka esi agateba yaya mogwenerete kibabateire na abarogi more nkoboibiriri more torigie enchera omonyagitari oria ache mochekiwu inwe ayene barabwo bakanga gocha lakini inche no narenge abwo omogambi no arenge bagakanga bagocha bono amang'ana ayio agakora ki omogambi ateba bono naende amang'ana aye tinkora ki tinyaigwa ng'ai mwangire gocha lakini barabwo mbacheti gotiga amang'ana ayio gocha bakaritukeria bagacha bagatagora enyomba ogakoya ngomoiraneria mbuya mono nankonyete nere ogerete gwansainde moyo okobarwania bari koria ng'eti gotema nabo gosa nkagera na inche nkanyara koebisa nyaro ya ekerogo kinebisa ororo iga aria nkanya gosaba nyasaye gaki nkonye iga iga kende tinyara gokwa nyasaye nabo ankonyete nkebisa aria ekerogo bagatema bakamosokia isiko bakamoita lakini inche are ekerogo noende konya gosaba esimi ngaika nkaremi ngateba yaya ekoba onye omonto gakong'akera nkoigwa aria nkanyerimi omwana oyo omoke no arenge borere inche kende aria bono bagateba yaya obeire oyo obeire ekemoni obeire omorogi obeire egesugusama aye onsi bakambaka lakini iga aria nabo ngerete konyesaba omonene one nkonye egaika omosiko oyo nachete na abanto baye agateba yaya nkanyebetire oria nimbaigwete kera omonto omonwe oyo nyagete lakini abande bare ntarenge koigwa baria achete na barabwo bakareta epetroli bagasiara bagatongia omwana ono are nyomba omwana okonya korangeria mama tata lakini omosamaria omuya agacha agasoa nyomba na omosani oito akarusia omwana oria omorero konya bwokire nabo moigwete buna agosoa akarusia omwana oria agasoka bagateba togende obe ekemoni obe richini obe egesugusama keibisete enyomba tigayiere nyomba abwo riria bagenda omorangu oyo omain nkarenge gokaka nkemigereria aria ngatama gochia ase emesimi nkagenda mpaka matongo kera naika matongo ngakera mama esimi nkamotebia yaya inche mpenyekire narure nyomba aria nere nuru nere omogaka one nuru nere ntaramanya naki akorete ki naki are bono agantebia tobwati banto ba echipigipigi ngansa gwakera abanto ba echipigipigi baria mbwate chinamba chiabo gokora ki komosave gose nimokonye aike enyagitari baikera bantebia yaya twakanirie twatebiwa epigipigi yaito machani yende gochia aria ngosamba bare lakini ngo omosamaria omuya chicousin chiaito barabwo bagacha bagateba yaya aye genda konya kogenda tiga togende na epigipigi eye togende tokore ki tomuoyie twaumera nyagitari bakamuoyia tokagenda nyagitari akarwariwa tokairana lakini nabo twairana still ebitisho mbikonya korwa egubire lakini ntoranyora abwo bagendete gokora ki bagokwana batebia mpaka omogambi mbachete bakamoeresa ng'eti omoturete oyo tatete omogambi mobwate abamura aria iga ntobwati morembe ntobwati nonsi tokorara okwenda echirani yagoteba naki rero rara mambia naende kwanyora ase taiyo okorara bono obwene bwaito togosaba tonyare konyora eserekari enyare gotokonya tonyore obwene bwaito. Nare gosaba tware gosaba abarai abanto ba omoyo omuya onde bwa omoyo bwa kera omonto egavana yaito Simba Arati women rep yaito Doris Donya osenator yaito Onyonka omobunge yaito Kibagendi MCA yaito Cosmas Oyagi gaki abo na abarai bande bonsi kamoranche bono buna bono nde nyagitari iga ning'isa kobwana korwa timbwati ase ndagende timanyeti mbwati nka timbwati nyomba timbwati kende yaani kende kamoranche oria oranche gotokonya tonyore nonye nase tokobera okoba twaberire amairi mono mokungu abana omwana nare ororo ogosinya korara na omwana bwa omonto gaki kamoranche ase ogwancha kwaino motokonye egere gaki naintwe twebange nyasaye atokonye gose ntokonye abana aba tobakeni oyo oratwara omoyo bwa ogokonya namba yane ya esimi nero togotumeka na omorugi one iga ere 07 15 973
872 0715 973 872 kamuranje gaki tokonya abantu baminto